Historia de la bandera nacional de Bolivia. El 17 de agosto se recuerda el Día de la Bandera Boliviana, en homenaje a la creación de nuestro primer pabellón nacional. Nuestra primera bandera fue creado el 17 de agosto de 1825 por la Asamblea Deliberante, que consistía en dos franjas verdes en los extremos superior e inferior y una roja más ancha al centro. Segunda bandera. El 25 de julio de 1826 se modificó nuestra bandera de la siguiente manera: amarillo en la parte superior, rojo en el centro y verde en la parte inferior. En lugar de las cinco estrellas de oro, el escudo de armas de la República al centro, rodeada por dos ramas de olivo y laurel. Tercera bandera. El 31 de octubre de 1851, en el gobierno de Belsu, se determinó la nueva bandera y por decreto de la Convención Nacional del 5 de noviembre del mismo año, se fijaron los tres colores definitivos: rojo, amarillo y verde. Significado de los colores de la bandera nacional. El color rojo representa la sangre derramada por los héroes para el nacimiento y preservación de la República. El color amarillo representa la riqueza mineral de nuestro país. La franja inferior de color verde representa la riqueza de la naturaleza y esperanza, como un valor principal de nuestra sociedad.